Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах. Ашхаду анна Мухаммада расулу Аллах. Ашхаду анна Мухаммада расулу Аллах. Хайя аля ас-салах. Хайя аля ас-салах. Хайя аля ас-салах. Хайя аля ас-салах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Аллах. اللهم رب هذه دعوة تامة الصلاة القائمة آتي سيدنا محمد الوسيلة والفزيل أبعث بقوم المعمود الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاتحة.